Nüüd on Mare. Töötan kiirabiarstina. Ütelge mulle, kas see, mida te teate ja oskate teha enne kiirabi tulekut, kui juhtub õnnetus, kas see määrab midagi või mitte? See tähendab seda, et see, mida te teete enne kiirabi, on see nii lihtne, mis ta on, võib tajaldada inimesele elu või surma. Seda inimest päästaks kolm lihtsalt liigutust. Ütelge mulle need kolm K tähte, mis tehakse välja rannat liigesega. Mao. Külm kõrgemale kinni, et kokku surub videopanitse peale. Ühesõnaga külm, kõik mis külmkapist tuleb. Mis on huviga teile tänapäeval? Ei no, mis on tolle loomele, tema kallale ei tule, siis kui tolle peale keegi ei astu just taga. Aga on üks reaktsioon külmis, võib väga pahasti lõppe. Kerilase. Aga õnnetusi hoia sa neid ära nii palju kui tahad. Pane jalgrattaga sõites kiiver pähe, pane rulada sõites kiiver pähe. Pane ennast ilusti kenasti auto tagaistmel turvalööga kinni. Õnnetusi ikka juhtub. Ja lähen kaksule, et huvitav, kas ta pulssi on. Ma olen täiesti võõras inimene tema jaoks. Kujutage ette nüüd, kui keegi täiesti suvaline tüüp tuleb sulle kõri kallale, kui sina võtad just parasjagu lõunauinakut või päidet. Nii, tuleb. No proovime jah, et kas on teadus või ei ole. Ei, ei küle as. Kõigepealt on ju natukene pehmemalt ja siis järjest kõvemine, et Sellepärast ongi välja mõelnud inimkond suks asja nagu elustamiskile. Ole mina veel näinud ühtegi teadvuseta kannatanud, kes häbeneks. Et täna see olen mina ja mina teen. Ja mina pean tegema. Ja mina olen see inimene, kes võtab praegu vastutuse ja hakkab tegema.